Thewang Baptist Church Ningkan Phokep ke chok Sertalin asengkan Jubilee Ajaimek kapaman pon. Patumi niphai kwe hini arkoe chiklu suri hini ra inkora pho nong inkora trok Dorbaguri constituency under Thewang Baptist Church Ningkan Phokep ke chok Sertalin asengkan Jubilee Ajaimek kapaman pon. Bini Thewang Baptist Church apan ke isi thedung ap kokimoson kopi potba potelas aso monduli ningkan pharu pressure camera truck sikera pho si e lo seng lo lapet bini an ke ningkan phokep ke chok lo Bangso Sertalin Jubilee along Bidison rong pipen chepa hempupon amai along Jubilee Secretary Livingston rong pipen si aluhi pachinipon Aluhi aman pen kachetong dun Reverend Davidson Ingti Farmer Executive Secretary NKBA Executive Secretary Tenson B NKBA Linces Evangelist Kazimon Ingti NDBCF Keza atom Mondoli Keza pen chenglok kaprek pastor atom penaan chetong dun rinti pen NKBA Jubilee Akarcho ahut Arnam Alam Kethan Laki Reverend Davidson Ingti Farmer Executive Secretary NKBA pensi Jumesen Arnam Alam Thanpon Bangso Jubilee katalon amayalong manpeng pen NKBA Executive Secretary lapen ke Ningkan Phokep Sertalin Jubilee anong e kangpu pon laki Mondoli nong e kangpu Reverend Davidson Ingti Farmer NKBA Executive Secretary pen adun tu women anong e kangpu pon laki Reverend Tension B Executive Secretary NKBA ahin pensi ingpupon Puthot riso nimso anong e kangpupon laki Evangelist Kazimon Ingti alang lihin pensi ingpupon Lapen Ningkan Phokep Sertalin Jubilee anong e Arnam ahir jume hangpipon Lapen labangso Jubilee amay ese kero karcho Thewang Baptist Church ariso nimso atum pensi Arnam aphan ro archupon Jubilee amai phupen phirang ke karjo hut ke than pon ke Thewang Baptist Church Mondoli ke e poncheng aningkan ke 1975 aningkan si Mondoli e pon lasi pining suri hini ra inkora pho aningkan arkoi gre hini anke ningkan phokep ke choklo pusi pachini pon lapen ke 1975 aningkan Mondoli ke e poncheng ahut ke hem ahum pusitame inkoi anbela non Ningkan Phokep Sertalin Jubilee ahut anke hem ahum pusitame Phokep ratrok andolo pusi pherangke karjo hot nang thandon Tonilia prangsi media akorte tumhanili choro parpigla apusoni tum Sertalona Jubilee lo nang chitong dun thega pot asi ninetum Mondoli ke 1975 Mondoli e lo pen Mondoli 1975 Mondoli e det pen pining suri hinira inkoi rapho Januari tarik krehini abangke nitum Ningkan Phokep ke chok katalon Babu Terang report Karbilai